Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei jangx feix hnangv dongh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc sin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Haa^mbaa^gukc ngopv Tin-Hungh. Naaiv se yiem Haa^mbaa^gukc da'yietv zaang da'yietv mingh taux 17 yiemc. Haa^mbaa^gukc da'yietv zaang da'yietv mingh taux 17 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv se douc waac mienh Haa^mbaa^gukc buatc laauc yaangh nyei sic. Ziouv aac, yie oix zuqc heuc jienv tov meih ndongc haaix lauh meih cingx muangx? Fai yie oix zuqc heuc jienv mbuox meih, zuqc ciouv nyei sic aac louv, meih yaac maiv njoux? Meih weic haaix diuc bun yie buatc naaiv deix orqv sic, yaac mangc maiv buatc kouv naanc nyei jauv? Zuqc mietc nyei sic caux doqc nyei sic yiem yie nyei nza'hmien, fiuv-nzaeng fiuv-mborqv nyei sic yaac cuotv daaih. Weic naaiv leiz-latc mau haic, baengh fim nyei leiz yietc liuz maiv hingh. Weic zuqc orqv mienh weih gormx kuv mienh, baengh fim nyei leiz ziouc pien mi'aqv. Ziouv gorngv, mangc maanc guoqv mbu'ndongx ziouc buatc za'gengh mbuoqc horngh, hnamv maiv mengh baeqc nyei sic. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie oix zoux yietc nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Weic naaiv yie liepc Mbaa^mbi^lon Mienh, se yietc fingx ciouv haic hnyouv beqv haic nyei mienh. Ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev caangv dongh maiv zeiz ninh mbuo ganh yiem nyei dorngx. Ninh mbuo ciouv haeqv mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo zoux maux sueih eix liepc ganh nyei leiz-latc. Ninh mbuo nyei maaz gauh siepv nda'maauh mbeux, yaac gauh ciouv jiex lungh maanz-hmuangx nyei hieh juv. Ninh mbuo nyei geh maaz baeng yiem go nyei dorngx daaih borngz jienv mingh ndaangc, hnangv domh jaang-ngongh ndaix njiec siepv nyei zorqv ga'naaiv nyanc. Ninh mbuo yietc zungv daaih weic zoux doqc. Ninh mbuo nyei guanh hungx jienv wuov ndaangc mingh hnangv deic-bung-huaang nyei nziaaux buonc nor. Ninh mbuo zorqv caangv daaih nyei mienh gapv zunv ndongc saa-ziou camv. Ninh mbuo huotv hungh diex, yaac jatv yietc zungv jien. Ninh mbuo jatv norm-norm weih wuonv nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo dinh nie faaux hlang caangv duqv mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nziaaux nor puotv jiex mingh, benx maaih zuiz nyei mienh longc ganh nyei qaqv dorngx ninh mbuo nyei zienh. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh, yie nyei cing-nzengc Tin-Hungh aah! Meih se yiem gorn yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh maiv zeiz? Yie mbuo ziouc maiv daic. O Ziouv aac, meih liepc ninh mbuo daaih weic dingc mienh nyei zuiz. O la'bieiv aac, meih orn ninh mbuo daaih mborqv njaaux mienh. Meih nyei m'zing cing-nzengc haic, mangc maiv duqv orqv sic, yaac maiv haih mangc zoux dorngc nyei jauv. Meih weic haaix diuc mangc jienv maiv ziepc zuoqv nyei mienh? Meih buatc orqv mienh naqv gauh longx ganh wuov deix kuv mienh nyei ziangh hoc, meih weic haaix diuc sekv-sekv nyei yiem maiv ko lo? Meih bun mienh yiem hnangv koiv nyei mbiauz, yaac hnangv nyorng ndau nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix dauh gunv. Mbaa^mbi^lon Mienh longc diux zorqv zuangx mienh, longc mungz tor ninh mbuo cuotv daaih, yaac longc domh mungz guaatv ninh mbuo zunv. Mbaa^mbi^lon Mienh ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Weic naaiv ninh mbuo fongc horc buov ziec bun ninh mbuo nyei mungz, aengx buov hung bun ninh mbuo nyei domh mungz, weic zuqc ninh mbuo bangc ninh mbuo nyei mungz duqv bungx zuoqc kuh yiem, nyanc hopv yaac longx haic. Ninh mbuo maiv dingh liouh nyei longc nzuqc ndaauv daix maanc guoqv mienh yaac maiv korv-lienh fai? Zeiz nyei, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc maiv gunv mbuo buangh aqc buangh kouv nyei jauv, mv baac mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv Yesu. Mbuo weic Ziouv Yesu nyei gorn-baengx, weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc, se maiv daan mbuo hnangv. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem Aa^ndam wuov jaax lungh ndiev dongh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh zungv zuqc buangh siouc kouv nyei jauv daaih aqv. Maaih Aa^mben oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv ziouc zuqc ninh nyei gorx daix ninh. Yiem Noyaa wuov jaax lungh ndiev ninh njiec qaqv zunh kuv fienx weic oix bun mienh goiv hnyouv ziouc maiv zuqc mbiungc-suiv yiemx daic. Mv baac mienh maiv muangx ninh nyei waac, daaux nzuonx ninh mbuo, gorngv doqc ninh, saac yaiv ninh, jatv ninh hnangv. Aengx taux Mose nyei lungh ndiev, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh se benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ganh ginv daaih, I^yipv Mienh ziouc oix daav za'eix mietc nzengc ninh mbuo. Taux Gi^nde^on wuov jaax lungh ndiev mienh yaac oix mietc ninh mbuo. Aengx taux Haa^mbaa^gukc naaiv jaax lungh ndiev aqv, ninh mbuo yaac maiv hungh hec, ninh mbuo yaac buangh ziex nyungc kouv haic. Dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih haiz gorngv Haa^mbaa^gukc buatc yaac caux ninh nyei mienh zuqc siouc kouv nyei jauv. Mbuo bun daaih cou-cou nor se maaih ziepc lengh nyungc jauv se dongh naaiv. Haa^mbaa^gukc daux gaux tov Tin-Hungh lauh aqv. Tin-Hungh yaac maiv dau. Haa^mbaa^gukc ziouc naaic gaax, Yie oix zuqc tov ndongc haaix lauh Ziouv meih cingx muangx? Zuqc ciouv nyei sic yaac maiv buatc Tin-Hungh njoux. Haa^mbaa^gukc aengx naaic jienv Tin-Hungh mingh, Weic haaix diuc meih bun yie buatc naaiv deix orqv sic yaac buatc kouv naanc nyei jauv? buatc zuqc mienh mietc nyei sic, buatc doqc haic nyei sic yiem ninh nyei nza'hmien, buatc baengh fim nyei leiz maiv haih hingh, eix leiz se baengh fim nyei leiz yiem ninh mbuo mbu'ndongx se maiv maaih aqv, weic zuqc orqv mienh weih gormx kuv mienh. Haa^mbaa^gukc aengx naaic jienv Tin-Hungh mingh. Ninh gorngv, Meih buatc orqv mienh naqv gauh longx ganh wuov deix kuv mienh nyei ziangh hoc, meih weic haaix diuc sekv-sekv nyei maiv ko louv? Mbaa^mbi^lon Mienh longc diux zorqv zuangx mienh. Mbaa^mbi^lon Mienh longc mungz torh ninh mbuo cuotv daaih, yaac longc domh mungz guaatv zunv ninh mbuo. Ninh mbuo nyei mungz duqv bungx zuoqc kuh yiem, nyanc hopv yaac longx haic. Ninh mbuo maiv dingh liouh nyei daix mienh, meih yaac maiv korv-lienh fai? Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux Haa^mbaa^gukc gorngv nyei jauv, ninh hnyouv maiv longx, ninh ndongc haaix tov Tin-Hungh yaac maiv buatc Tin-Hungh dau ninh nyei daux gaux waac. Ninh ziouc naaic Tin-Hungh, daaih hnangv ninh ngopv Tin-Hungh nor aqv. Ninh gorngv buatc ninh mbuo nyei ziangh hoc, buatc ninh yiem nyei dorngx maiv maaih baengh fim, maaih orqv nyei mienh gauh camv jiex huing gormx kuv mienh. Kuv mienh ziouc maiv maaih qaqv, baengh fim nyei leiz ziouc maiv haih hingh orqv nyei jauv. Haa^mbaa^gukc yaac longc mienh zorqv mbiauz nyei jauv dorh daaih beiv taux ninh mbuo zuqc mienh hoic se hnangv naaic. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo yaac buatc nyei. Mbatc mbiauz nyei mienh ninh mbuo zorqv diux daaih, zorqv diuh hlaang ndoh jienv, lorz mbiauz cei nyei gaeng daaih kuangx jienv ziouc mingh mbatc mbiauz, nduov mbiauz nyanc jienv diux. Ninh mbuo ziouc fengx diux kuangx jienv mbiauz tor cuotv daaih aqv. Mv baac se gorngv longc diux kuangx nor, mbiauz corc maiv zuqc daic camv. Haa^mbaa^gukc aengx dorh mungz daaih beiv. Deix hnangv mbiauz bingx jienv wuov ndoqv haaix ndau, mienh zorqv mungz fengx mingh zaaux jienv, tor mungz cuotv ziouc liemh mbiauz tor jienv cuotv nzengc daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac bieqc hnyouv nyei, dongh Yu^ndaa Mienh buangh nyei kouv naanc, dongh ninh mbuo buangh Mbaa^mbi^lon Mienh hnangv naaic nor hoic ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo bingx haaix ndau, mienh yaac dorh diux nduov ninh mbuo kuangx jienv cuotv daaih aqv. Ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, ninh mbuo nyei win-wangv yaac dorh mungz fengx zaaux jienv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo tor cuotv nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Haa^mbaa^gukc caux ninh nyei mienh za'gengh buangh mienh zoux doqc, buangh mienh hoic kouv haic, ninh mbuo maiv lamh mangc dorngx, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, ninh cingx daaih ngopv Tin-Hungh, ninh cingx daaih naaic Tin-Hungh naaic gaax. Ninh mbuo zuqc mienh hoic, zuqc mienh zeix ndongc naaic kouv, Tin-Hungh zoux haaix nyungc sekv-sekv nyei, maiv tengx ninh mbuo, maiv njoux ninh mbuo. Mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv, Haa^mbaa^gukc yaac maiv mengh baeqc. Yu^ndaa Mienh yaac maiv bieqc hnyouv. Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, Tin-Hungh goux ninh mbuo. Mv baac dongh ninh mbuo buangh kouv buangh aqc jiex nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zoux haaix nyungc maiv njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo ndongc naaic kouv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, doh naanc nzauh kouv nyei jauv maaih ziex nzunc mbuo maiv mengh baeqc. Doh naanc nzauh kouv zuqc ging borqv, mbuo zungv maiv mengh baeqc yietc deix. Mbuo nyei lungh zaangc Diex oix hnangv haaix nor dorh mbuo taux tin-dorngh. Mv baac nanv jienv Ziouv nyei buoz, mbuo maiv dungx mangc naaic mangc wuov. Taux wuov hnoi Tin-Hungh oix porv mengh nzengc mbuo mbuo. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei guoqv, maaih zeiv sueih mbuo la'guaih bieqc. Se gorngv meih nyei hnyouv bungx mbienv, oix zuqc zorqv zaqc meih nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, ganh maiv dungx hnamv haih mbenc sung. Kaux Tin-Hungh nyei qaqv ninh gengh haih tengx mbenc nzengc. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc mingh gorngv mbuox mienh. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Die nyei biauv. Ih zanc taux mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex baeqv norm deic-bung. Mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev se maaih sienx Yesu nyei mienh za'gengh camv haic. Maiv gunv mbuo maiv hiuv duqv dingc, mv baac yiem 2010 wuov hnyangx ninh mbuo zaah daaih gorngv, maaih 200,000 waanc yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv se maaih 2000 lengh laanv nyei sienx Yesu mienh, mv fai maaih 2000 lengh ziux nyei sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev. Sienx Yesu mienh yaac maaih camv haic zuqc buangh kouv buangh aqc zuqc mienh hoic. M'daaih hnangv meih mbuo maaih camv nyei weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx zuqc mienh hoic zuqc mienh zoux doqc wuov nor. Mbuo hiuv duqv yiem Zong-Guoqv yaac zuqc mienh hoic camv, yiem Indie Deic-Bung yaac zuqc hoic camv, yiem Aa^fe^li^gaa Daic yaac zuqc hoic camv, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, yiem Aa^laa^mbie Deic-Bung, yiem I^lakv Deic-Bung, yiem I^raan Deic-Bung, yiem Afghanistan, yiem Silie Deic-Bung, sienx Yesu nyei mienh za'gengh zuqc hoic camv haic, zuqc kouv haic. Maaih ziex dorh ninh mbuo liemh nangh hoic taux daic. Maaih ziex dorh ninh mbuo zuqc daix daic. Maaih ziex dorh ninh mbuo zuqc buonv daic. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac, lengc jeiv nyei meih mbuo yiem Laauh Deic nyei ziangh hoc, weic Ziouv Yesu nyei mbuox, weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx zuqc mienh hoic meih mbuo kouv haic. Maiv gunv taux ih zanc meih mbuo nyei sic aav lamh deix sung aqv, mv baac maaih deix corc sung maiv gaengh nzengc. Meih mbuo corc kouv, meih mbuo corc nzauh nyei. Maaih ziex nzunc meih mbuo zungv hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo sienx Tin-Hungh, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, meih mbuo fu-sux Tin-Hungh, zoux longx nyei sic, zoux kuv sic. Meih mbuo zungv maiv zoux dorngc hungh jaa yaac maiv zoux dorngc mbuo nyei laangz zong mienh. Mv baac zoux haaix nyungc aeqv, mbuo nyei laangz zong mienh, mbuo nyei hungh jaa la'guaih dorh dongh wuov maiv zien nyei sic daaih hoic mbuo ndongc naaiv kouv. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc yie daux gaux weic meih mbuo, hnamv taux meih mbuo buangh nyei kouv naanc, yie yaac maiv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc meih mbuo oix zuqc buangh. Yie ganh nyei maengc maaih camv nzunc nyei yaac buangh nyauv nyei sic nyei. Yie buangh nyei jauv se ganh nyungc, maiv hnangv meih mbuo buangh nyei. Mv baac dongh yie buangh nyei ziangh hoc yie yaac fih hnangv nyei. Yie daux gaux tov Tin-Hungh yaac hnangv hnangv gaax Tin-Hungh maiv haiz nor, ziouc hnamv maiv mengh baeqc zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc buangh naaic deix jauv. Mv baac mienh muoz-doic aac, oix orn meih mbuo nyei hnyouv. Tov Tin-Hungh bun qaqv meih mbuo. Tov Ziouv Yesu orn meih mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh tengx meih mbuo maaih qaqv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tov Ziouv Yesu tengx meih mbuo haih sienx wuonv yiem ninh nyei nza'hmien. Weic zuqc Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx camv nyungc jauv nyei mbuox mbuo, dongh haaix dauh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haaix dauh oix muangx Ziouv Yesu nyei waac, haaix dauh oix longc hnyouv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, dongh wuov deix aqv, zuqc mienh zoux doqc. Dongh wuov deix aqv, zuqc mienh hoic kouv haic. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo yiem Laauh Deic nyei mienh muoz, meih mbuo za'gengh buangh kouv haic. Zuqc mienh longc jaav nyei leiz hoic meih mbuo. Zuqc mienh longc maiv baengh fim nyei leiz hoic meih mbuo. Hnangv a'jang mbuo gorngv taux Haa^mbaa^gukc gorngv nyei waac fih hnangv nyei. Zinh ndaangc ninh zuqc buangh, ih zanc meih mbuo zuqc buangh. Mv baac mienh muoz-doic aac, jangx longx oc. Sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux Tin-Hungh taux daauh. Meih mbuo diev kouv nyei jauv, meih mbuo zuqc hoic nyei sic, meih mbuo maaih ziex muonz bueix mv njormh, meih mbuo maaih ziex hnoi nyanc hnaangx maiv kuv. Mv baac jangx jienv oc. Meih mbuo sienx longx Tin-Hungh, meih mbuo kaux wuonv Ziouv Yesu, meih mbuo nyei zingh nyeic za'gengh maiv haih ndortv. Meih mbuo ih zanc diev kouv meih mbuo yaac mv mengh baeqc. Mv baac tov meih mbuo diev jienv sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Yesu. Meih mbuo nyei zingh nyeic Ziouv Yesu zungv liouh jienv oix bun meih mbuo. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh laengz jienv naaiv deix waac longx haic bun dauh dauh kaux wuonv ninh nyei mienh. Naaiv se yiem Matv^taai da'5 zaang 10 taux 12 yiemc wuov hnangv naaiv gorngv, Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac nyei mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Mienh muoz-doic aac, wuov zanc Haa^mbaa^gukc buangh kouv naanc nyei jauv, caux jienv Yu^ndaa Fingx buangh zuqc kouv naanc nyei sic, ninh mbuo zungv maiv mengh baeqc ninh mbuo zoux haaix nyungc zuqc buangh. Mv baac maaih yietc diuc nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh mbuo buangh nyei jauv se laaix Yu^ndaa Mienh maiv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh yaac maiv guangc ninh mbuo. Tin-Hungh yaac laengz jienv waac bun ninh mbuo nyei. Aav dangh mbuo aengx gorngv taux naaic deix Ging-Sou. Mv baac mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo yiem Laauh Deic buangh nyei, se maiv zeiz meih mbuo ngaengc Tin-Hungh, maiv zeiz meih mbuo doix-dekc Tin-Hungh aeqv, zuqc buangh naaic deix sic. Mv baac ei jienv Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac hnangv a'jang wuov nor, weic zuqc meih mbuo oix zoux horpc ninh nyei hnyouv, weic zuqc meih mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, meih mbuo oix zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, oix bun maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Oix bun meih mbuo nyei mienh muoz-doic, oix bun mbuo nyei mienh muoz-doic dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, yaac haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en, haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh mbuo duqv daaih za'gengh haih njien-youh orn-lorqc haic. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo ziouc oix taan bun ninh mbuo wuov deix. Meih mbuo oix hnangv naaic zoux weic bun ninh mbuo haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Meih mbuo yaac duqv sienx liuz Tin-Hungh, duqv seix Ziouv Yesu hnamv meih mbuo nyei mueix. Meih mbuo duqv daaih, meih mbuo haih njien-youh orn-lorqc. Meih mbuo ziouc oix mingh tengx ganh dauh, weic zuqc Ziouv Yesu hnamv meih mbuo, meih mbuo ziouc hnamv ganh dauh. Oix dorh meih mbuo maaih nyei ga'naaiv mingh nzie ganh dauh, mingh tengx jiu-baang doic gomv biauv, bun jiu-baang doic yiem. Meih mbuo zoux naaiv deix kuv sic za'gengh longx haic. Mv baac weic meih mbuo zoux nyei kuv sic, meih mbuo ziouc zuqc mienh longc maiv maaih gorn-ndoqv nyei leiz daaih hoic meih mbuo kouv haic, bun meih mbuo diev kouv, bun meih mbuo maiv lamh mangc dorngx. Huing nzuonx mangc mbuo nyei mienh muoz-doic kaux haaix dauh yaac kaux maiv zuqc. Mv baac mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, meih mbuo haih kaux duqv zuqc Ziouv Yesu, meih mbuo haih bangc duqv zuqc mbuo nyei Tin-Hungh. Yie yaac bieqc hnyouv nyei. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, heuc meih mbuo za'gengh oix zuqc a'hneiv, za'gengh oix zuqc njien-youh, weic zuqc meih mbuo oix duqv zingh nyeic hlo haic zuov jienv meih mbuo. Ziouv Yesu gorngv, weic zuqc zinh ndaangc douc waac nyei mienh yaac hnangv nor zuqc diev kouv. Dongh Ziouv Yesu gorngv naaiv deix waac daaih an jienv Ging-Sou weic orn mbuo nyei hnyouv, lengc jeiv nyei ih zanc weic orn meih mbuo nyei hnyouv. Dongh Ziouv Yesu gorngv nyei waac ninh zungv nuqv taux yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh benx Haa^mbaa^gukc aqv. Dongh Haa^mbaa^gukc jiex liuz nqa'haav duqv 600 hnyangx nyei dorngx, Ziouv Yesu cingx daaih yiem naaiv baamh gen cingx daaih gorngv taux naaiv deix jauv weic orn mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv guangc Yu^ndaa Mienh. Tin-Hungh maiv guangc Haa^mbaa^gukc, weic zuqc jang mbuo doqc jiex daaih wuov, yiem da'yietv zaang se maiv haiz Tin-Hungh dau ninh nyei waac. Mv baac yiem Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'feix yiemc naaiv Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Hnyouv maiv zingx nyei mienh zungv maiv duqv ziangh. Mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Zeiz nyei, dongh a'jang Haa^mbaa^gukc ngopv wuov deix waac wuov, ninh naaic Tin-Hungh nyei waac wuov, dongh naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh tengx dau nzengc mi'aqv. Dongh da'yietv zaang gorngv nyei waac, hnyouv maiv zingx nyei mienh, zoux waaic zoux orqv nyei mienh, maiv maaih baengh fim nyei hnyouv nyei mienh, ninh mbuo duqv longx se douc baav hnangv. Mv baac taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv zuqc dingc zuiz, ninh mbuo zungv maiv duqv ziangh jienv. Ging-Sou yaac gorngv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, Mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Naaiv deix waac mbuo hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh gorngv daaih orn Haa^mbaa^gukc nyei hnyouv, yaac orn yietc zungv sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh nyei Yu^ndaa Mienh nyei hnyouv. Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh laengz nyei waac ninh yietc liuz maiv bungx ndortv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv nyei, Se gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc nor, zinh ndaangc ninh laengz bun Haa^mbaa^gukc caux Yu^ndaa Mienh nyei waac, ih zanc ninh daaih dongh wuov deix waac laengz bun mbuo liuz aqv. Yaac maiv daan laengz bun mbuo hnangv. Ih zanc ninh laengz bun mbuo, mv baac nqa'haav hingv mbuo nyei fun mbuo nyei faqv, aengx jiex mingh ziex doic nyei sienx daaih nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh laengz bun ninh nyei douc waac mienh, ih zanc Tin-Hungh laengz bun mbuo, nqa'haav hingv Tin-Hungh aengx laengz bun mbuo nyei fun mbuo nyei faqv aqv. Zinh ndaangc ninh yaac maiv tiuv. Zinh ndaangc ninh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux ziangx. Ih zanc Tin-Hungh yaac maiv tiuv, Tin-Hungh yaac maiv goiv yienc. Taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix zoux ziangx bun mbuo. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Yesu orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo buangh nyei kouv, meih mbuo buangh nyei nzauh, meih mbuo buangh aqc nyei jauv, tov Ziouv Yesu tengx meih mbuo ndaam. Yaac oix orn meih mbuo nyei hnyouv, yaac oix tov meih mbuo, maiv gunv meih mbuo buangh aqc buangh nyauv nyei jauv ndongc haaix, mv baac oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, sienx longx Ziouv Yesu. Meih mbuo nyei zingh nyeic meih mbuo siouc kouv weic Ziouv Yesu, nqa'haav hingv zungv oix tiuv benx jaaix haic nyei ningv liouh jienv bun meih mbuo. Maiv gunv yie yaac maiv duqv caux meih mbuo gorngv waac jiu tong, mv baac yie mbuo hnoi-hnoi jangx jienv daux gaux weic meih mbuo nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo lomh nzoih haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo haih jangx jienv gorngv. Da'faanh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc nor, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo oix zoux ei Ziouv Yesu nyei eix. Mbuo oix muangx ninh nyei waac, dorh kuv fienx mingh taux norm-norm dorngx nor, mbuo zungv buangh kouv buangh aqc nyei. Ndongc haaix zungv maaih mienh oix ging borqc mbuo. Naaiv se Ziouv Yesu jiex ndaangc gorngv ziangx aqv. Mbuo nyei maengc mbuo ziangh weic Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv mbuo yiem weic Ziouv Yesu nor, mbuo zungv zuqc Saadaan dorh ninh nyei mienh daaih ging borqc mbuo hoic mbuo. Mv baac mbuo jangx longx, mbuo sienx taux daauh taux mueiz, nqa'haav mbuo ziouc duqv orn-lorqc, duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv yaac baengh orn nyei yiem, diuh nzunc aengx buangh jiex. O, yaac ziouc Tin-Hungh Zaangc Diex, ziec cuotv naaiv lungh ndiev maanc muotc ziex nyungc ziouc zeiz ziangx daaih, Ziouv aengx zeiz maaih mienh maanc yiem gormx lungh ndiev, zorc maaih ziex dauh mienh muoz yiem zuiz gu'nyuoz maaih gaengh hiuv mengh. O, Ziouv nyei Singx Lingh hatc maaz, Ziouv nyei lingh domh jaa, Ging-Sou nyei waac haih heuc duqv mienh. Singx Lingh dorh mienh koi jauv liuc leiz gong-bou, cuotv mingh zunc ziouc kuv fienx mbuox taux Iu-Mienh nziex norm deic. Oix bun muoz-doic duqv njoux, laengz zouv Ziouv nyei bou, buangh nzengc ziex nyungc fu-sux Tin-Hungh. Cuotv mingh ziex hnyangx, faan ziangx nzoih nyei Ging-Sou, bun mbuo yietc liuz siou liuz, lengc jeiv mingh tengx mbuo nyei Iu-Mienh. O, laengz zingh Njoux Ziouv nyei en, daaih duqv kuv gorngv-mienh, siev duqv nyungc-nyungc weic ziex ganh dauh. Setv mueiz nyei hnoi, Njoux Ziouv za'gengh oix dau, mienh